Аимҳәа ду аҿагыларазы Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу ареспубликатә диспансер аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа рылагахьан 2018 шықәсазы. Усҟан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны акәын араҟа аусурақәа шцоз, аха ианаамҭаз аартра ҳзалымшеит, иагыз иабзаз ахьцәырҵыз иахҟьаны. Ареспубликатә биуџьет ахарџьала адиспансер ӡыла ианеиқәдыршәа, ашҭа акәша-мыкәша андырҽеи ашьҭахь ауп официалла аартра аналыршахазгьы. Ареспубликатә диспансер аартра иалахәын агәабзиарахьчара аминистр, араионтә хәышәтәырҭақәа рҳақьымцәа, адиспансер аусзуҩцәа. Иаҭааз зегьы ирҳәон шьҭа араҟа аусура иаҳа ишыманшәалахо, алшарақәа зегь шаԥҵо амедеҳәшьцәа русуразы. Зегьы-зегьы иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәарц исҭахуп. Иҟаҵоу маҷӡам, иҟаҵамгьы ыҟоуп, аха ҳаҩналар, ашьшьыҳәа инаҳагӡалоит, иаргьы ҟаҳҵалоит, ҳаргьы ҳаҩналан гьамала аус ҳауеит. Ус инадкыланы иацсҵарц исҭаху убри ауп, зегьы даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳазҭало ашықәс ҿыц аманшәалара шәыманы, агәабзиара шәыманы зегь рыла шәишышәҭаху Анцәа шәҟаиҵалааит. Адиспансер аартра иаҭааз зегьы ацаха ахҵәара ашьҭахь ауадақәа рыҩналаны ирбеит дара шеиҿкаау. Иҳәатәуп, шьеихагылак змоу аимҳәа ду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер амедицинаҿы иаҭаху амаругақәа зегь рыла ишеиқәыршәу. Адиспансер иаднакылар алшоит 120-ҩык ачымазцәа. Убасгьы араҟа иҟоуп ахәыҷқәа рыҟәшагьы. Дара рышьҭаҵаразы адиспансер аусзуҩцәа 10 ҭыԥк еиҿкааны ирымоуп. Иазгәаҭатәуп аимҳәа зыхьуа ачымазцәа иаарту иарку аформақәа рыла ишшоу. Ус иҟоу рзы адиспансер аҿы ауадақәа хазуп. Уимоу, зынӡа даҽа ганк ала уҩнало иҟаҵоуп. Зынӡа ари ачымазара иамҽханакны иҟоу рзы иаԥҵоу ауадақәа иреиуоуп абокс ҳәа изышьҭоу аӡәы изы аҭыԥ. Иара аҩбатәи аихагылаҿы иҟоуп. Ахԥатәи аихагылаҿы ҿыцны иаадыртыз уадоуп аԥҟарҭа ҭыԥ, ареанимациатә палата ацны. Уи апроцесс иманшәаланы имҩаԥысырц азы ахәшәқәеи амаругақәеи рыла еиқәыршәоуп егьырҭ ауадақәа рыҟны еиԥш. Арентген ахьыҟауҵаша ауадагьы ахы инаркны аҵыхәанӡа иҿыцу амаҭәахәқәа рыла еиҿкаауп. Убасгьы ашҭаҿы, адиспансер иазааигәаны зҭагылазаашьа зынӡа иуадаҩу ачымазцәа рзы ауадақәа ҟаҵаны ирымоуп. Уажәазы уа 12-ҩык раҟара шьҭоуп. Аимҳәа ду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер аусзуҩцәа изларҳәо ала, ари ачымазара ахәышәтәразы аспециалистцәа рзымхара ыҟоуп, аха убас шакәугьы, адиспансер иазааԥсоу зус здыруа аҳақьымцәеи амедеҳәшьцәеи рнапаҿы иҟоу ачымазцәа ишақәнаго рбара рылдыршоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.